Tere! Tere ka minu poolt. Üks kentsakas, kirev, kummaline laulukava on teile täna siia ette toodud Tartu linna ja ma usun, et isegi kui see ei meeldi teile, on ikkagi parem istuda teil siin sees, kui väljas lõõskava päikese käes. Kõik on nõus. Ja ei ole vist paremat pala, vähemalt minule ei tulnud pähe, millega alustada seda kontserti. See on kõige ehtsam Tartu laul. Selle on siis kuulsaks laulnud ansambel Suuk ja Aleksander Müller. Küllap juba aimate, mis looga tegemist on ja saali rahva keskmist vanust hinnates pealiskaudselt oletan, et kõik on seda Aleksander Mülleri nimelist Tartu vaimu oma silmaga ka näinud. Ja. Keskuratse ütles, et elu on praht ja inimesed sead. Too asi pole hoopiski nii, vaid statistika andmetel tean. Et ainult iga kolmas meist on valmis mind petma. Iga neljas maha müüma, iga seitsmes paljaks varastama. Iga 10 mu naist üle lööma, 26 mind lihtsalt tapma, 48 poolahviks mind orjaks kuulutama. Statistika näitab meil, et maailm on meil lõpu äärel. Asjad on hullemad veel, arvan see vaid tipp on jäämel. 2 miljonit surnud last, aastas see on me enda pask. Lõppeks nälja, hädatud tapigeks välja Elon Musk. Aga show'd on vaja, appi hüüdele vastab vaid kaja. Võtaks nüüd kokku end, lihtsalt on sellised ajad. Ning 510 minu maailma tolmuks muutma. Kas inimesed on siis pahad, otsustage ise ning mõistke ise endi üle kohut statistilised ühikud. Järgmine lugu on pärit eelmine detsember ilmunud minu coverite ja remixide albumilt, kus intro tegi ei keegi muu kui Marko Matvere, minu kõrval istub vasakul käel. Ja see lugu on sealt plaadilt ja räägib talumeeste ja raskest elust ja kannab nime Jumalal on aineid veel. Ei täna
laulame Alabamast ega ka Grande Riost, vaid Väinost, kes tubli talumees sai raha peale Priiast. Tahtis ökotalu ta rajada, et teha seal mahejäätist, aga põud tegi paska ja kari ei kasvanud ja lehm ei väljutanud väetist. Aga jumalal on aineid veel, see on botaanika ja osadele meeldib hoopis see. Ja Väino saigi teada, mis su THC. Talu jäi võlksi, kui üle soo tootsil ja Väino hakkas, mis ma siin lootsin. Eit oli närvis ja luud käes röökis, et kas nüüd surnuks end jootsin. Eit mine põrgu, ma ei võta veel jonni ja need asjad siin ei jääni. Ma võtan aja maha, panen Netflixi käima ja vaatan sealt Breaking Badi, sest jumalal on aineid veel, see on keemia ja osad arvavad, et see on kool. Ja Väino saigi teada, mis on oopium. Väits läks loodusest külvasseeni ja käive olid miljonid jeerod. Sulased voorisid suurlinna vahet, kõigil mustad Mitsubishi Bajerod. Naabrimees sai aru küll ja küsis, mida helli, kas ei karda siin mangladelli. Väino aga näitas, kuidas lülitakse kitse ja ütles, et karda kartelli. Ja jumalal on aineid veel, näiteks psilotsiin ja osadele meeldib hoopis see. Ja Väino sai teada, mis on DMT. Ja jumalal on aineid veel, tal on hiigel minigripp ja Väino varas selle lauale. Nüüd viime lilli tema hauale. Ma olen pikki aastaid ka sellel samal laval siin, kui on mingi kontsert või tuur, kiidelnud ja ärbelnud ühe tõigaga. Nimelt minu vanaisa oli Raimond Valgre napsivend. Mõlemad olid padualkohoolikud ja mõlemad surid ka viinasurma. Lihtsalt üks oli nõrgem ja suri varem. Ja hiljaaegu ma jälle taaskord kiitlesin sellega ühe väikese kontserdi publiku ees, et minu vanaisa oli Raimond Valgre napsivend, kui saalist tõusis püsti üks vanem daam ja ütles, et minu vanaisa ka. See oli muidugi väga ootamatu ja ma jäin tummaks, aga ma tahtsin lihtsalt ütelda, et selle loo rääkis mulle minu vanaema, kes ütles, et iga kord, kui tal, kuidas öelda siis, närv mustaks läks, kui mees pärast palgapäeva koju ei ilmunud ja kuskil kadunud oli, siis ta läks teda mööda Pärnu kõrtse otsima ja leidis ta tavaliselt mõnest sellisest lihtsast mülkast, kus töörahvas ja kalurid tavaliselt siis ennast põhja jõid ja seal ta laua taga konutas mingite meestega ja tal oli juba käised olid üles kääritud, selle vanaemal ta oli ise ka väga tugev inimene, et kohe-kohe ta siis annab kõva kereteie oma teisele poolele, aga ega vanaisa polnud ka loll ja eile sündinud. Ta hüüdis kaugelt juba, tule siia musike, Raimond mängib sulle ühe laulu. Ja kui ta siis vihast lõkendades sinna laua juurde lähenes, siis tõesti seal oli üks väike kehva väljanägemisega mees, kellel oli akordion ja kui ta laulu lahti lükkas akordioniga, siis minu vanaemal ka süda sulas ja suurem skandaal jäi ära. kaunis, et kauem ei saa ma istuda.
valguses toas. Reedan vaid teile, kus viibin nüüd ma ja järgneda annan loa. Kes kohata mind soovib kaunil pühapäeval, see kindlasti võib leida Kadriorust mind, kuid mitte seal, kus paarid jalutamas käivad, vaid pingilt, mis on peitnud roheluste end. Argipäeva askeldused kiirelt meelest lähevad, pühapäeval looduses ma vaba nagu lind. Kes kohata mind soovib kaunil pühapäeval, see kindlasti võib leida Kadriorust mind. Samale pingile istus kord neid, nii kaunis kui puhkel mai. Küsisin temalt, mil jälle näen teid, ta muigas ja vastas nii. Kes kohata mind soovib kaunil pühapäeval, see kindlasti võib leida Kadriorust mind, kuid mitte seal, kus paarid jalutamas käivad, vaid pingil, mis on peitnud rohelusse end. Argipäeva askeldused kiirelt meelest lähevad, pühapäeval looduses ma vaba nagu lind. Kes kohata mind soovib kaunil pühapäeval, see kindlasti võib leida Kadriorust mind. Kes kohata mind soovib kaunil pühapäeval, see kindlasti võib leida Kadriorust mind. Tore on ikka kuulata, kui inimesed ilusasti laulavad. Mul on selle asjaga nii, et õnneks või kahjuks olen mina räppar, suurema osa ajast räpin, aga pärast seda ühte juhtumit, kui minu isa Harri Kõrvits, kes elab Kuressaares, istus oma kohviku ees ja sinna tuli räppar Reket ja siis nad olid juttu rääkinud. Ma ei tea, kas see tõsi on, aga ma kuulsin linna pealt, ma ei ole julgenud küsida. Et siis isa oli öelnud, et siin poisid teete seda räpivärki ja okei on ja nii edasi, aga kui sa mu poega näed, ütle talle ühte asja, et no räpp on okei tal, aga palun ära laula. Ja mida teeb üks poeg, rebel poeg, kui isa ütleb talle ära midagi tee? Ta täpselt teeb seda. Ja ma tegin selle loo, aastal oli 2009. Ja kannab nime Kõik teavad kõike. Issand, mis see laul on? Kõik teavad kõike sinust, jah. Ei mäleta. Kõik jagavad sul õpetusi, kõik aina annavad sul nõu. Kõik täpselt teavad, mis tegema sa pead, eluga sa edasi. Nad tead, mis teha, elavad sinu elu su eest. nad tead, mis ei, ütlevad
sulle, mis on ja mis võib. mida süüa võib, mida kanda võib, kellelt võtta ja kellele anda võib, mida kuulata, mida näha, mida võib ja mida ei tohi. kõik teavad sinust kõike, kõige paremini. kõik teavad sinust kõike, kõige paremini, välja arvatud sa ise. ütlevad sul, kuhu minna, ütlevad, kui hüpata, kui parasiidid su sisse ennast söövad, su elus edasi. ma tean, mis teha, ma tean, mis ei. ütlevad sulle, mis on ja mis võib, mida osta võib, palju raha, milline peab olema su keha, keda kummarda, keda tea, mis on halb või mis on hea. kõik teavad sinust kõike, kõige paremini. kõik teavad sinust kõike, kõige paremini, välja arvatud sa ise. Jou, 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 jou. ei, kõik teavad kõike kõige paremini sust, kas sulle meeldib valge või sulle meeldib must, kas seda pead sa vihkama või jagama armastust, kõik maha tuleb tõmmata su oma valikust, sest mis sinust sai, sa vaata korraks peeglisse, et kes sinust sai, süvene korraks endasse, mõtle korra järele, et kes see sinust sai, tundub teised teavad sinust palju paremini. kõik teavad sinust kõike, kõige paremini, kõik teavad sinust kõike, kõige paremini, kõik teavad sinust kõike, kõik teavad sinust kõike, kõige paremini. kõik teavad sinust kõike. Süttis täht, mind juhtigu ta valgus. See näitab teed, see näitab raja algust.
musta ööd, kui lõhestab ta kiir. See kutsub mind ja siit kaasa nüüd viib. Teed võisuste mööduva, kui maisest päevast päeva viivad neid kerged valged inglid viivad, kui päevast päeva viivad neid kerged valged inglid Järgmine lugu pärineb aastast 2004 ja umbes 4 aastat tagasi korraldati küsitlus, mis on Eesti aegade parim räpilugu, siis see on see. Kell mu trumminahku purustab, kui jõgi ja ärkab päike välja tulla, unustad jälle Groundhog Day, ei. Teine päeva detailid on samad, laman, mõtlen pagan, kui koort kohvi peale valan, rutihood mind otsa ette taban, see kõik on ennem olnud, juba on mõtte tulem. Sama lahja kohv, sama külm mannapuder, läbi pesemata köögi akna moika naabrimeest, lahti keeran telekasest, maksutan mu kaabli eest, panen panused, et mitu meest Iraagis sai surma. Afganistanis erinevad nubrid ägu bingolotos, ikka sama uudis künnis, ikka sama pask täitsa. Sama rütmes jälle häideb peas, sama kumin, sadan sinna, kust ise tulin. Miski tuud erilist ei märka mu sõl, nähtud kõik kui vana mustvalge film, kõik taas kordub, see kõik on olnud kord. Miski tuud erilist ei märka mu sõl, nähtud kõik kui vana mustvalge film, kõik taas kordub, see kõik on kordub.
kolm, jälle kordub kõik, korda 3,5 näkku paiskab tavaline olmeona, mille eest iga päev põgenen, kuid seda puhku kodus madalaks viin veresuhkru, vaatan elokuva, mis klubiseb klišeedest, samadest portreedest, samadest ideedest, kuniks selle reedest on saanud teisipäev, kodus kadunud on pilt ja kadunud on hää, uusi hetki pole nagu käopesi pesapuul, üle näohuur on kiired peopesi déjà vu, usun, ma ei usun ja rusun, teadmine, et ka varsti sellest pole kasu, haukan nii, et oma alalõuad ei saa asu, mis saab siis midagi, sest sittagi ei muutu, kuis nii, miks nii, mis see siia puutub, kuulake mu räppi, pole midagi see uut, miskit uut, erilist ei märka mu silm, nähtud kõik kui vana mustvalge film, kõik taas kordub, see kõik on olnud kord, miskit uut, erilist ei märka mu silm, nähtud kõik kui vana mustvalge film, see kõik taas kordub, see kõik on olnud kord, see kõik on olnud, see kõik on olnud, see kõik on olnud, see kõik on olnud, kõik kordub taas, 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 kordub taas, kõik kordub taas, miskit uut, erilist ei märka mu silm, nähtud kõik kui vana mustvalge film, kõik taas kordub, see kõik on olnud kord, miskit uut, erilist ei märka mu silm, nähtud kõik kui vana mustvalge film, see kõik taas kordub, see kõik on olnud kord, see on olnud kord, kõik on olnud kord, see on olnud kord, kõik taas kordub, see kõik on olnud kord. Aitäh! Selle ürituse või kontserdisarja nimi on Ooperi Sümbioos ja ma usun, et see järgmine pala vist, ma ei tea, kas sa nõustud minuga või kas teie head kolleegid, muusikud nõustute, et see ilmselt see vist on see kõige parem näide sellest ooperi sümbioosist, ehk siis selline ooperlik maneer ja tänapäevane räpi maneer on siis omavahel kokku liidetud. Ja laulu pealkiri on Tassila Tšardaš. Tõuse ka püsti. Mitte veel. Nagu täna teid ja mängis mulle priimas sama mustlase viit. Kõik oma soovid kohe täita lasin, tukateid ka lendu lasin nagu teiegi. Te mõelge, kas on põhjust uhked olla teil, sest et teid täna laual säärab kuldne vein. Võib-olla homme juba sama laulu mängib priimas mujal, sest et õnn on petnud teid. Jaitsegan, mängimis pead, mängin, et kurvastus kaoks. Su viiul hingevalu näeb, kõigest alu saab. Kõik mured, rasked mõtted, kurvusemalt viid. Jaitsegan, mängin mis pead, mängi, et ma taas rõõmsaks on. Mõned
tagurd kui Budapestis, kui pidu 2 ööd kestis. Väsimatud moosekandid, kel mustastel tantsijad mestis. Nagu Dionysose templis karikates voolas vein. Ma rohkem kui Johnny Depp joonud olin neid, kui üks mustas neid. Seal muidugi rohkem oli neid. Kõnetas mind ja korraks kaineks lõi mul, nagu oleks kõik puhuvad reid. Võttis mu käelaba, unustasin sekundiga kõik Virumaa pruudid ja saare naise naba. Uuris käejooni ja küsis, kas näed, kas märkad minu kõrval härra, sa hommikul ärkad. Jah, tõesti, kui husarina veel tunti mind. Üks neist, kel pummeldamast seal ei lõppe ind. Ööde mööda saatsin siis ma veini juues, tantsides kui keeristules, nagu teiegi. Kui õnn mul kaardi lauas selja keeraski, ei heales ükski emand kohelnud mind nii. Ja mängis jälle priimast sama laulu veel ja veel kord, kuni meie hinged jaabusid. Joitsegan, mängima pead, mängi ennast rõõmsaks saan. Joitsegan, mängimis pead, mängi, et ma taas rõõmsaks saan. Su viiul hinge valu näeb, kõigest aru saab. Kõik mu mured, rasked mõtted, kurvuse mult viib. Joitsegan, mängimis pead, mängi, et ma taas rõõmsaks saan. Ta nägi välja nagu Kim Kardashian, see siin normaalne Chardasson. Genka, Henri Kõrvits, Marko Maapere. täitsa normaalne Chardas tuli. Järgmine lugu on armastusräpp, seda ei ole väga palju maailmas. Ühe me tegime eelmine aasta plaadile nimega Oleg ja see Oleg tõi üle tüki aja Tartusse taas Eesti muusikaauhindade parima hip-hop albumi tiitli, nii et palju õnne teile. Miks? Kuna tegin sellega koos tartlasega, Siim Pariso ehk Tiu, nii et suur tänu talle ka ja palju õnne teile auhinna puhul, Tartu. Lugu kannab nime, ja plaksutamiskoht, kui plaksutame ära. See lugu kannab nime Penny. Ma tean, et armastus on pime. Sellest ajast, kui kolisin ma Alevist, tean su 5 lapsest joodik abikaasa Kalevist. Abiellusid, siis mõtlesid enne tiba valid. Ma hoidsin su juuksed, kui sa lõpupeol riba panid. Su mehest olen iga kelma kõvem vend, tal on vana Passat, mul on XC70, a endiselt sa hot, kuigi kaotan tuld vormi. Pahkluu valgub nagu vaataks islami porri. Sind kutsutakse Kareniks ja mina mängin buumerit. Kuulen, kuidas sööma kutsud Nelesid ja Rubenit, sest kodrõdual ma stalgin sind ja värisen eufooriast. Sa oled mu Penny suure paugu teooriast. Ma tean, et armastus on pime. Nii pime nagu Stevie Wonder ta. Ordab su neiu põlven nime. See teeb haiget inglis keeles, it hurts.
istun ja imestan ja mõtlen, miks kõik nii läks. Meil oli koos nii tore ja nii riileks, äkki jätad oma mehe, mul peale tuleb masekas, armatseme ära pabla, mul tehtud on ju vasekas nagu malluka mehe, noh, tean, et loeta blogi, et laps ei tule ainult. Alustame uuelt mehelt tabula raasa, iga päev sul laulas, kui sa oleks minu abikaasa. Lendame me koos kosmoses, maandume linnuteel, sest su tuss teisel planeedilt nagu ranna maja linnudel. Ma tean, et armastus on pime, nii pime nagu Stevie Wonder. Kordab su neiu põlve nime, see teeb haiget inglis keeles, it hurts. Kordab su neiu põlve nime, see teeb haiget inglis keeles, it hurts. Meil ei ole lubatud palju lobiseda, aga ma siiski kasutan juhust ja küsin, et kulla mees, kus sul see süžee nüüd siis pähe kargas? Kas sa oled midagi taolist läbi elanud? Või? See ei ole üldse elust päriselt. Ei ole. Aga kindlasti on väga palju noori mehi, kes on Alevist ära läinud linna suurt raha otsima sinna kaubamaja, seda LHV meheks küsib, et kus teil pensionisammas on. Teate küll neid seal. Et kindlasti neid on meie kõigi seas, igas linnas ja Alevis ja külas. Järgmine lugu on siis ühest rikkast LHV mehest. Või niimoodi võiks. Mind kogu elu oli küla toitnud, mu pääle vaadati kui koerale. Mu taskud eales polnud raha hoidnud, kui ükskord ümbrik toodi kohale. Sain kirja Londonist, kus notar teatas, mu tädi lõpetanud on maise tee. Oh, armas tädi, meenutan sind ikka, su testament must tegi äkki rikka. Oh darling, happy days will now begin. Ma jätsin Hurtsiku, kus olin kasvanud, siin kolkas eales enam mind ei näe. Nüüd olen miljonäär ja söön end rasva ja valge kinda sisse pistan käe. Kuid kuhu minna siin, kus olen harjunud, kust kunagi ei ole ära käinud. Mul mõtlemist ei olnud vaja pikka, kas läände sunduda või hoopis itta. I'll buy a ship and sail around the world. Ma ostsin purjeka Saint Margareta ja 4 kokka Hiina kooliga, kes teavad molluskitest rokka keeta, kuid mida teha rooliga. Ma ostsin Türmani ja 7 madrust ja uhke habemega kapteni. Ning pealekauba sain veel ühe plika, kes kajutisse kandikuga lippab, kui ütlen bring me whiskey and kakao. Ma päeval kõnnin mööda laevatekki, siin kalad lendavad, ei ela vees. Neil õhtul akna taha panen pekki, las loomad näevad, siin on rikas mees. Kõik päevad sarnased kui neegrid kõrbes, kuid kas ei paista sealt Ameerika. Nüüd meeskond ruttu laevalael errita, paar sõna ütlen lõpetuseks ikka. You all are free to leave except the girl. Ma võtsin kaasa oma tõmmublika
ja lasin laeval minna tuldud teed. Kas tüdruk tead, see paik on siin Ameerika ja mina sinu miljonäär. Kas tead, et oled hakanud mulle silma, kas tead, et naine sa ja mina mees? Ning kohe selgeks sai, et teadis ikka ja tegi igasugu hulle trikka. Oh darling, happy days will now begin. On õhtuks kanda kinnitada vaja, ma läksin otsima, kust osta saab. Üks pilvel lõhku ja või lihtsalt maja, kust hästi ära paistaks ookean. Ma jooksin rõõmsalt mööda liivast randa, nüüd algab elu uus kõik vallateed. Kuid sama kohta välja jõudsin ikka, kus juba ootas mind mu tõmmublika ja ütles naerdes make me love again. Oh darling, happy days are here again. Oh darling, happy days are here again. Oh darling, happy days are here again. Suurimad tänud. Nüüd peaksite küll kõik jõudma ka järgmisele huvitavale kontserdile, aga enne kui me veel laiali läheme, siis ma tutvustaksin näiteks esimesena Andrus Rannaääret, kes on pianist ja tänase kontserdi seadete looja, arranžeerija. Ja mina tutvustan vasakul minust istus cello käes olevat inimest, kelle nimi on Joosep Kõrvits. Ma hea meelega tutvustaksin ka sind, aga ma ei oska. Kas sina oskad mind tutvustada? Marko Matvere. Henri Kõrvits. Pole midagi rohkemat vajagi. Jah. Suurimad tänud teile. On jäänud laulda veel üks laul ja see on tegelikult rivilaul. Ja seda laulu laulsid noored aega teenivad madrused enne teist maailmasõda Tallinnas, kes siis mereväe kompaniis siis teenisid ja kui neile anti linna luba, siis nad pidid marssides minema kõik ühtse grupina linna peale, marssides ja lauldes. See oli selline kord ja muideks ma olen näinud, et ka tänapäeval nad teevad nii, need noored poisid, kes on mereväes, lähevad marssides linna, muidugi laulud on moodsamad, võib-olla on ka mõni sinu laul näiteks neil seal suul. Aga toona siis olid, kuidas öelda siis, see on toonane popmuusika, ma arvan, toonane räpp, eks nad ka rohkem marssides ikka räppisid ja marssisid niimoodi selle pala järgi selle laulu, siis laulis mulle ette üks päris vana mees Toronto linnas aastal 1989 ja ütles, et näe Marko, seda laulu olen ka mina laulnud. Seletamine, laulu lahti seletamine on teinekord selline mõttetu töö, mis ainult risustab eetrit, aga ma siiski räägin, et see laul ei räägi mitte haavadest või armastusest, nagu tavaliselt, vaid räägib vastikust haigusest, mille nimi on süüfilis ja mis tänapäeval on ju üldiselt kadunud, väga vähesel määral on teda veel hankida võimalik. Aga toona siis eelmise sajandi alguses oli see üsna tavapärane ja kui leiutati rohud, eriti süstlad ja insuliin, läks meremeeste elu selle võrra kergemaks. Nüüd kätte jõudnud ilus suvi ja laevalt lõpnud viimne viim ja kurvalt kõnnib Keila kuli
südames tal armu piinsel pikal merereisu ajal. Ta senioritas unistas, kes kord Argentiina rajal. Tema kirgi rahuldas, küll need haavad ja paranevad ja löövad uued, mis valusamad. Küll need haavad ja paranevad ja löövad uued, mis hullemad. Kui laev sadamasse jõudis, täitus kuli unistus. Kohe neiu randa sõudis, nautisin neiu armastust. Suudeldi ja kallistati Argentiina neiuga. Juues jano kustutati vautava veiniga. Küll need haavad ja paranevad ja löövad uued, mis valusamad. Küll need haavad ja paranevad ja löövad uued, mis hullemad. Vaevalt oli möödas nädal, kurb on jälle kuli meel ja tunneb, et tal tervis räbal. Hullemaks võib minna veel. Kuli tekil paadi varjus, ütles asja järele. Miski tal kui hinges karjus, kui laev sõitis merele. Küll need haavad ja paranevad ja löövad uued, mis valusamad. Küll need haavad ja paranevad ja löövad uued, mis hullemad. kolmes tekikambrid tõtvad kannatliku rahuga. Nad taskus süstlad välja võtvad süüfilise rohuga. Üks kaotas südant Jakobstadis kohvimaja eidele. Teine oli rahad jätnud Bangkoki leidipoidele. Küll need haavad ja paranevad ja löövad uued, mis valusamad. Küll need haavad ja paranevad ja löövad uued, mis hullemad. Mälestus sust kaua-kaua jääb mu hinge püsima. No millal lahkud sa küll minust, ei tea arski ütelda. Nüüd jumalaga seniorita, jää jumalaga kena neid, jää jumalaga Argentiina. Ei teid enam näha vei, küll need haavad ja paranevad ja löövad uued, mis valusamad. Küll need haavad ja paranevad ja löövad uued, mis hullemad. Suur tänu teile, aitäh! Suur tänu! Veel kord Genka, Margo Matvere, Andrus Lannaääre, Joosep Kõrvit.